Selâm aleyküm, sayğı dostlar, vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun. Endi añnağanıñız kibi, ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması. Biz epimiz can yürekten sizni selâmlaymız ve daa bir kere milliy muzıkamıznıñ dünyasına dalmağa çağıramız. Daim olğanı kibi, yayınımıznıñ devamında bugün ATR telekanalı yanında çalışqan ansambl, onıñ reberi Cemil ağa Karikov ve Bundan da ğayrı, bizim yayınımızda böyle bir meraqlı musafirimiz olacaq, solist Edem Mujdabayev ve o da sizlerni bugün öz yırlarınen quvandırır. Umumen alğanda, Cemil ağa, soramağa isteyim, ne bekley bugün seyircilerimizni yayınımız devamında? Menimce, biz pek meraqlı programmanı azırladıq. Bugün Eñ evelâ, bizim solistimiz eki yırnı icra etecek. Olarnıñ arasında halqımızda sevimli yırlarından Aqşam olsa cigitler. O, ebet, çöl taraf, tarafqa ait o yır. Ve daa bir yır olacaq. O da pek populâr ve milletimiz bu yırnı pek yahşı bile, Armut dalda sallanır. Programmamızğa daa kirdi bir meraqlı bir şekilde bir eser. İşte, o bugün premyera bizde olacaq, o, Bağçasaray saz semayesi. Ve bugün daa bir eserni çalmaq ister edik. Bu da eser Qırımnıñ yerli halqnıñ muzıkağa ait, yani qırımçaqlarnıñ oyunı olacaq. Demek, Cemil ağa, añlağanım kibi, bugün bizde farqlı muzıka nümüneleri olacaq. Çöl taraf yırlarından soñ böyle klassik muzıkağa yaqın ve diger qırımçaq halqınıñ ve Armut dalda sallanır, bu çöl tarafı degil. Yoq. Bu endi, aytayıq, böyle orta yolaq yırlarından. Mına böyle acayip programma, qıymetli dostlar, işte, er şey adım-adım, yavaş-yavaş, bir-bir artından. Ve birinci yır bizde Aqşam olsa cigitler, Cemil ağa aytqanı kibi, çöl taraf yırlarından. Ve Cemil ağa, asılında bu yır icra etilgen edimi? Bu yırnı bir qaç yıl evel biz Rustem ağa Memetovnen yazdıq. O zaman maqam çalğı taqım, taqımı bar edi. Soñra men yahşı bilem ve bizde Daver Osmanov da bu yırnı büyük ustalıqnen icra etti. Ve niayet bizim yaş yırcımız bugün cesürlendi ve tırıştı, bir qaç kere repetitsiyağa keldi. Aslında men bir qaç söz Edem aqqında. Edem aqqında aytmaq ister edim. İnşallah, onıñ rusça aytqanda potentsialı büyük. Tek ne yapmaq kerek? Elbette, çalışmaq kerek. Men yahşı bilem ki, Edem bizde Tavriya ansamblde çalışa ve çet memleketlerde sıq-sıq bara. Lâkin qırımtatar muzıkamıznı, elbette, unutmaq kerekmey. Ve Cemil ağa, añlağanıma köre, Edem bizim yayınlarımızda olğan edi bir qaç ay evelsi. Ve Edem böyle endi tasilni aldı bu yönelişte, vokal boyunca. Ve endi tek böyle ögrenmek ve çoqça çalışmaq. Edem, demek, endi qatnay ve bunı ögrene yavaş. İnşallah, ögrenecek. Şimdi birinci adımlar, öyle de mümkün aytmağa. Lâkin, kene de tekrarlayım, elbet, Pek yahşı olur edi, qırımtatar muzıkasını sevse ve pek çoq çalışsa, inşallah, ileride yahşı bir solist olur. Biz de buña işte ümüt etemiz, sayğı dostlar. Şimdi sizde de qıymet kesmege imkân olacaq, çünki Yırla sazım programmasında Edem Mujdabayev ve onıñ icrasında acayip yır. Edem Mujdabayev icra etti, qıymetli dostlar, Yırla sazım programmasında Aqşam olsa, cigitler böyle halq yırı yañğıradı. Ve nevbette bizde endi müellif tarafından yazılğan yır. Müellif degende, bu müellif bugün bizlernen beraberlikte. Cemil ağa, añlağanıma köre, siz yazdıñız nevbetteki yañğıracaq eserni. E, elbet. Bu. Bağçasaray saz semaisi. Doğru ayttı Edman bey, Bağçasaray saz semaisi. Bir qaç söz aytmaq ister edim. Keçken yayınlarda biz tırıştıq, çaldıq Gazi Geray han eserini, Peşrefni. Gençler içün, yaşlar içün, elbet, bu yañı bir şekil. Men de çoqtan istedim yazma o şekilde bir eserni ve niayet, işte, Allağa şükür, oldı bu eser ve onı Rusça aytqanda simvoliçno men onı adlandırdım, Bağçasaray saz semayesi. Ne içün? Ebet, asırlar boyunca Bağçasarayda, yani Han sarayda bu tür, bu janr, elbette, yañğıray edi. Bizim hanlarımız yaza edi bu türde, peşref olsun, saz semayesi olsun, taqsim olsun. Bu tür muzıka, elbet, yañğıray edi Qırımda. Ve 21-nci asırda men de istedim, işte, qoşma daa bir eserni. Ve daa bir qaç söz aytmaq ister edim bu janr aqqında. Aslında, klassik saz semayesi dört qısımdan ibaret, dört haneden ibaret ve olarnıñ arasında daa bir bölüm bar. Bu bölümniñ adı Teslim ve ekinci ad Mulâzime. Analogiyanı mümkün ketirmeye klassik muzıkanen, klassik, batı klassik muzıkada bar öyle bir şekil, öyle bir forma, rondo. Ve saz semaisi şekili o añdıra tamam bu şekilni, rondo şekilini. Ondan da ğayrı, pek meraqlı usulü, yani ölçüsi bar, on sekizlik. Demek, üç tane qane, o şart, bu usulde ketecek ve dörtünci qane serbest, yedi sekizlik ola bilir, altı sekizlik ve ilâhre. Demek, bu evelleri de bu muzıkanı yaratqanda aynı bu Qanunlar ile, işte bu şartlar ile. Elbet, türk dünyasında, elbet, çalğıcılar bu şartlarnı, bu usullerni pek yahşı bileler. Ve bu usullerin, bu şekillerin keçeler, konservatoriya olsun, muzıka litseyi olsun ve ilâhre. Soñ, Cemil ağa, mına mende daa bir sual doğdı. Saz semayesi, a eliñizde başqa bir alet, onıñ adı, işte bu Usulğa farqı barmı, bir alâqası? Yoq, saz semayesi o demek instrumental şekilde, yani sazlar. Aslında Türkiyede öyle aytalar, çalğı aletleri sazlar aytalar. Lâkin o aqiqaten de saz degil. O tanbur ola bilir, ud ola bilir, kemançe ola bilir, kanun ola bilir. Ve şimdigi künge, mına, misal içün men kene de sorayım, Türkiyede icra etile yañı böyle saz semayler yazılamı? Elbet, yazıla ve olar ananeni devam eteler. Yaş bestekârlar yazalar bu şekilde. İnşallah, Qırımda da bizim bestekârlarımız eñ birinciden ögrenirler bu şekilni, soñra da tırışarlar yazmağa. Pek meraqlı bir şekil. Rusça aytqanda, oçün interesnaya forma. İnşallah, neçündir 21-nci asırda bizim qırımtatar bestekârları, elbet, oda orkestrin, yani kamernıy orkestr içün, simfonik orkestr içün yazalar eserlerini, lâkin bu şekilde degil. Bu şekillerini, elbette, ögrenmek kerek. Bu aqiqaten de bizim milliy muzıkamıznıñ ananelerini devam ete. Bu ta orta asırlarğa ketken E, elbet. Biz, biz icra ettik keçen teleyayında, kendi tekrarlayım, Gazi Geray han eserlerini. Elbet, bu tür, bu janrda eserler ait on altıncı, on yedinci asırğa. İşte pek meraqlı, şimdi seyircilerimizge de teklif etem, keliñiz, diñleyik. Endi. Bu künlerde doğğan, lâkin bizlerge uzaq qadimiy Bağçasaraynı, bizim yaşayışımıznı añdırğan bir eser olacaq. Keliñ işte baqayıq, nasıl oldı bu Cemil ağa yazğan eser, Bağçasaray saz semayısı. Mına böyle acayip eserni biz eşittik, qıymetli dostlar, Bahçisaray saz semaisi, Cemil ağanıñ yazğan eseri ve kerçekten de böyle em eserniñ başında, em de soñunda işte o vaqıtlar, o zamanlar añıla. Böyle müit, bu müitke dalasıñ. Cemil ağa aslında bu eserden ğayrı diger işte buña oqşağan, bilmeyim, semaisi ya da diger eserler Yazmağa barmı niyet ya da endi yazılğan soyları barmı? Ve yayınımızda ola eşitecekmizmi bu biz ileride? İnşallah, menim bir arzum bar, Bağçasarayda, Han sarayda öyle eserlerni çalmaq. Ondan da ğayrı, şimdi misal olaraq, işte, ulu alman bestekârı Yogann Sebastian Bah yazdı Brandenburgskiy kontserti. Men de çoqtan niyetlendim yazma Bağçasaray kontsertleri ve inşallah, elbet, bu tarznen, bu janrnen, bu muzıka bağlı olacaq, inşallah. Ve bu eserni, eserlerni çalğanda milliy çalğı aletlerimiz olacaq, inşallah, tanbur kerek, ney kerek, klassik kemançe kerek ve ilâhre. İşte biz eşittik, siz ud çaldıñız, Alim santırda çaldı, böyle acayip çıqışlar oldı. İşte, nevbette bizde Halq yırı Armut dalda sallanır. Kene de Edem Mujdabayev icra etecek. Lâkin ondan evel bu yır aqqında ne aytmağa mümkün ve biz yazğan edikmi onı? Yoq, biz yazmadıq. İlk sefer. ATR ansambli onı icra etmedi. Lâkin bu yır pek populâr halqımız arasında. Halqımız bu yırnı pek seve. Ve şimdi men añdım, tap bala çağımda, işte, o zaman magnitofonda bir kassetanı ketirdiler. Men o zaman Suhumda yaşay edim. Ve bu qayıtte tamam bizim meşur Yırcımız Osman Asan icra etti, ale daa qulağımda onıñ sesi Bu yañğıray. yırnı. E, elbet. Armut dalda sallanır, aman, sallandıqça allanır. Elbette, Osman ağa büyük usta edi. İşte, onıñ sesi kerçekten de Halqımıznıñ bir çoq qulaqlarında yañğıray. İşte, ümüt etemiz, kim bile, belki bu yayınımızdan soñra Edem Mujdabayevniñ icrasında yañğırar bu yır. Endi şimdi bizde magnitofon lentaları degil, internet, başqa vastalar ile. Lâkin kene de yañğırar. İşte, Armut dalda sallanır ve añlağanıñız kibi icra etecek Edem Mujdabayev. Ayaq tüşermiş. Ah, aman, aman, vah, aman, aman, Yar sevdası pek yaman. Ah, aman, aman, vah, aman, aman, Yar sevdası pek yaman. Yigit ne qadar qaraman olsa, Kene qızğa yalvarır. Yigit ne qadar qaraman olsa, Kene qızğa yalvarır. Ah, aman, aman, vah, aman, aman, Yar sevdası pek yaman. Ah, aman, aman, vah, aman, aman, Yar sevdası pek yaman. İşte, qıymetli dostlar, tarihta qaldı, menimce, o, işte, armut tarlaları, armut bağçaları şimdi pek siyrek rastketirersiñ Qırımda. Lâkin mına Edem bey bizlerge kene de hatırlattı ve bir zamanları pek populâr olğan salıncaqlar da bar edi, şimdi bam-başqa salıncaqlar. İşte, bu müit yavaş-yavaş qadimiy yıl, qadimiy işte zamanlarda qalğanına baqmadan, bizim yayınımız Yırla sazım programması o müitniñ qoqusını, işte nefesini duydurmağa tırışa. Nevbette kene de o zamandan kelgen bir qoqu, lâkin başqa bir milletnen bağlı. Qırımçaqlar, aslında bu halq şimdi mümkün aytmağa tolusınen yoq oldı, e, Cemil ağa? Çoq yazıq ki, öyle. Lâkin olarnıñ muzıka medeniyetiniñ nümüneleri az olsa da qaldı. Bugün biz icra etecemiz Qırımçaq oyunı, bu muzıkanı men aldım, işte, merhum bestekârımıznıñ Yaya Şerfedinovnıñ kitabından, Yanray qaytarma. Ve onı biraz işledik. Bıltır da biz bir qaç tane qırımçaq avalarını çaldıq ve qaraylarında bir disk bile Poloniyada çıqarıldı. Biz icra ettik ve anda çıqtı. Elbet, bu yerli halq ve elbet, fırsattan faydalanıp ne aytmaq ister edim, bu qırımtatar muzıkamızğa, milliy muzıkamızğa pek yaqın usul taraftan, maqam taraftan ve ilâhre. Cemil ağa, ya böyle eger talil etsek, mına karaim muzıkası ve karaim medeniyeti ya da qırımçaq muzıkası qaysı yaqınca, ya da olar mümkün aytmağa birler? E, birler, birler. Şimdi biz instrumental şekilde icra etecemiz. Bıltır biz bir qaç tane yır icra ettik ve ne mümkün qayd etmege, olar aslında qırımtatar tilinde icra eteler. Ve böyle şekiller, muzıkanıñ instrumental muzıkası olsun, başqa muzıka, muzıkanıñ şekilleri de pek Çoq, çoq yazıq ki, pek az nümüne qaldı. Ve ileride, elbet, bu tür muzıkanı talil etmek kerek, lâzim. Lâkin, elbet, o muzıkaşınaslar oğraşsalar bu meselenen, pek, menimce, pek yahşı olur edi. Qırımçaq halq muzıkası pek az qaldı. Qırımçaq ve qarayların da muzıkası pek meraqlı. İşte, qıymetli dostlar, mana böyle yayınımıznıñ soñunda bizde qırımçaq bir, daa doğrusı şimdi tolusınen adını Qırımçaq oyun avası, Elbet. Mına böyle adı, adı meraqlı, özü de pek meraqlı. Biz bugünge sağlıqlaşamız. Siznen işte mına böyle yayın oldı, Yırla sazım programması. Ğayet meraqlı. Ümüt etem, ileride de aynı böyle meraqlı yır nağmelerini biz eşitermiz. Bugünge sağlıqnen qalıñız ve kelecek efirlerde körüşkence.